So siyaseja apha ne njeba amakhasi ethu abe clean, asibonise inyani amatipa athethe into eyiyo, asibonise indlela, sikhamise indlela, sidedele kumnyama kuvela ukukhanya. Umuntu okhethe u-purple nika i-messages zakhe zibe clear. Hey, sayenza ke ngoku sikhetha amakhasi ayi-5 yabo, sikhetha amakhasi ayi-5. Yeah, sekuphume 2. 1 2 sicela i-answers zethu zihambe nathi, sibonise indlela eyiyo. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Okay, ba ukhethe u-purple ne, nansi i-reading yakho. Ukhethe u-purple nomkhitha, ndicela ukuthetha nawe. Hayi bo, ndicela ithina ngomntu nomkhitha. Ndibethwa luvalo xa ndibona wena, andisakwazi nokuzibamba, ndincuma kakhulu xa ndibona wena, andali ndiyoyika ukuthetha nawe, kodwa nomkhitha khaniki ithuba ndithethe nawe. Oh, ndiyacela mamela, ndiyacela mamela. Hayi bo, ngawe ndiyasifela, ngawe ndiyasifela. Elesithathu ithi Coco Chanel. Hayi bo, Coco Chanel. Hayi ke, nomkhitha ungumthandi izinto ezinhle. Unomkhitha ngicela uthetha nawe, ungithanda izinto. Sondela mamela, sondela. Yini ingoma yonke iphelele, iphelele sana. Ithini? Ithini? Ndiyacela mamela, ndiyacela mamela, ngawe ndiyasifela, ngawe ndiyasifela. Mamela sondela, mamela sondela, ndikuthande kwempela, ndikuthande nomkhitha kasi. Uthi lo mji uncwasi we-girl. So xa ukhuthe u-purple and then kube kusisonke. Sisonke it's either igama lakho ngusisonke okanye lo mjita uyasicela uba already basisonke, secela uba niyajola noyi-2. So nomkhitha xa ukhethe u-purple ungunomkhitha, umhle, uyazithanda izinto. Coco Chanel ulapha, umhle, uyazithanda izinto. Kukho umuntu ufuna uthetha kunye nawe, lo mntu uthi sondela sisonke. Yekele reading sana, andina-complain. Coco Chanel, uyazithanda into ezinhle, ndicela uthetha nawe, sondela sisonke. Either igama lakho ngusisonke, ungunomkhitha, either igama lakho ngunomkhitha okanye uyigirl etshoyo, uyigirl engunomkhitha.